Meunyoe hana mampu, Pak, uroe nyoe klarifikasikan Bapak turun sebagai ketua DPRA. Bagaimana Aceh merdeka dari segi sosial, ekonomi, politik. Hari ini Bapak yang pegang politik Aceh. Tapi sama sekali tak ada kata. Tolong dijawab. Yang mampu sama-sama tanyoe bergerak untuk memerdekakan Aceh. Tanyoe merdeka sama-sama. Tapi meunyoe hana mampu, Bapak, kamoe selaku rakyat, Pak, hana mengharap droeneuh sebagai ketua DPRA, Pak. Mungkin Pak Marzuki terhalang oleh seragamnya. Tapi secara hati lôn yakinkan, meunyoe lôn bisa lôn plah hati droeneuh, tetap Aceh merdeka. Tapi uroe nyoe ketua DPRA, droeneuh Pak hana sempurna, Pak. Neusadar droe, Pak, hana sempurna, Pak. Hana seragam yang menghalangi. Uroe nyoe peue mampu neuperjuangkan Aceh merdeka lôn tanyong? Ci jaweueb. Meunyoe hana mampu, Pak, uroe nyoe klarifikasikan Bapak turun sebagai ketua DPRA. Sebagai penutup, Bapak, lôn dari UIN Ar-Raniry, kampus yang hari ini masih memperjuangkan Aceh merdeka. Kami berpendidikan, Bapak. Berbicara Aceh merdeka bagi kami bukan berbicara gerakan separatis. Tapi hari ini kami berbicara bagaimana Aceh merdeka dari segi sosial, ekonomi, politik. Hari ini Bapak yang pegang politik Aceh. Tapi sama sekali tak ada kata damai. Hari ini jika mampu memerdekakan Aceh, jawab mampu. Jika tak mampu, klarifikasikan, Bapak turun sebagai ketua DPRA. Kami tidak perlu Bapak, Bapak tidak bisa. Izin, Korlap Danlap, izin Pak Pres. Lôn ingin lôn tunggu jawaban dari Pak Ketua DPRA. Percuma meunyoe tanyoe menyampaikan undang-undang tapi tidak ada jawaban sama sekali. Ingin mendengar satu kata. Meunyoe mampu merdeka Aceh, jawab mampu. Meunyoe hana mampu, Pak, gerbang saya, Pak. Cok piana, Bapak. Dan sebagai penutup, Bapak, mohon maaf sebesar-besarnya. Pak Marzuki nyoe, Pak, ureueng syiek lôn, Bapak. Mungkin uroe nyoe lôn hana sopan. Tetapi, Pak, apa, Pak, berbicara mengenai sopan santun, Pak, jika hati ini, Pak, sakit, Pak? Seharusnya pertanyaan yang tepatnya lôn tanyong bak Pak Marzuki, Bapak. Tapi lôn mengerti. Bapak terhalangi oleh seragam, meunyoe lôn plah hati tetap Aceh merdeka. Tapi uroe nyoe Bapak Kepala Ketua DPRA, droeneuh hana berseragam. Meunyoe lôn plah dada nyang Pak hana lé, Pak Aceh merdeka. Ya. Meunyoe lôn plah Pak tetap Pak Jawa sajan até droeneuh, Pak. Pakon, Pak? Pakon Jawa? Segala sesuatu nyang Wali Hasan jeuet, umpung keunan gubernur keunan bak Jawa, Pak. Singkat saja, izin Pres. Korlap. Lôn persilahkan kepada Bapak, tolong dijawab. Meunyoe mampu sama-sama tanyoe bergerak untuk memerdekakan Aceh, tanyoe merdeka sama-sama. Tapi meunyoe hana mampu, Bapak, kamoe selaku rakyat, Pak, hana mengharap droeneuh sebagai ketua DPRA, Pak.